ရဏသုတ် အထုပ္ပကာ အခါတစ်ပါး ဝေသာလီပြည်၌ မိုးခေါင်၍ ကောက်ပဲသီးနှံများ ပျက်စီးမှုကြောင့် အစာရှားပါး ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်းဘေး ကြုံသောအခါ ဆင်းရဲသားများစွာ သေကြေပျက်စီးရလေ၏။ လူသေကောင်တွေ မြို့ပြင်မှာ ပစ်ထားကြရာ ထိုလူသေအနံ့များကြောင့် မြို့တွင်းသို့ ဘီလူးများ ဝင်ရောက်ခဲ့၍ လူများ ပိုမိုသေဆုံးကြရပြန်၏။ မကောင်းသော အနံ့ဆိုးများကြောင့် ပလွေရောဂါစသည်များကဲ့သို့ ကူးစက်ပြန့်ပွားတတ်သော အဟိဝါတခေါ်သော ရောဂါတစ်မျိုးလည်း နောက်ထပ်တစ်ဖန် ဖြစ်လာပြန်၍ အများအပြား သေကြေပျက်စီးကြရပြန်၏။ ထိုအခါ လူအများသည် ငါတို့တိုင်းပြည်မှာ မင်း 70 တိုင်အောင် ဤကဲ့သို့သော ဘေးမျိုး မကြုံခဲ့ဘူး။ ရှင်ဘုရင် တရားမစောင့်သောကြောင့် ဖြစ်လေသလောဟု ရှင်ဘုရင်ထံ လျှောက်ထားကြသည်ရှိသော ဘုရင်မင်းမြတ်ကြီးလည်း ပရိသတ်အများကို စည်းဝေးစေ၍ မိမိအပေါ် အပြစ်ရှာစေတော်မူလေ၏။ ရှင်ဘုရင်၌ မည်သည့်အပြစ်များ မတွေ့ရသောအခါ ဘယ်နည်းဘယ်ပုံ ပြုရမည်ကို တိုင်ပင်ဆွေးနွေးကြသည်ရှိသော အချို့က ဒိဋ္ဌိဆရာကြီး ခြောက်ယောက်တို့အား ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၍အချို့က မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အကြံပေးကြ၏။ နောက်ဆုံး၌ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ရန် အားလုံးသဘောတူကြပြီးလျှင် လိတ်ဇဝီမင်းနှစ်ယောက်အား နောက်ပါများနှင့်အတူ စေလွှတ်လျှောက်ထားစေခဲ့ရာ မြတ်စွာဘုရားလည်း ဝေသာလီပြည်သို့ ကြွလာတော်မူခဲ့၏။ မြတ်စွာဘုရား ကြွရောက်တော်မူလာသောအခါ သိကြားမင်းနှင့်တကွ တန်ခိုးကြီးနတ်များလည်း ရောက်လာကြ၍ ဘီလူးများ ထွက်ပြေးကြရ၏။ မြတ်စွာဘုရားသည် အရှင်အာနန္ဒာအား ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်ကို သင်ပေး၍ ရွတ်ဆိုစေခဲ့ရာ ဝေသာလီပြည် တံတိုင်းသုံးထပ်တို့အကြားအဝယ် ညဉ့်သုံးယံပတ်လုံး အရှင်အာနန္ဒာ၏ ရွတ်ဆိုမှုကြောင့် ဘီလူးများ အကုန်ထွက်ပြေးကြ၏။ ဘီလူးများကုန်လျှင်ပင် လူတွေအားလုံး ရောဂါတွေ ပျောက်ငြိမ်းခဲ့ရာ လူတွေအားလုံး ထွက်လာကြပြီးလျှင် မြို့လယ်လွှတ်ရုံးကို မွမ်းမံပြင်ဆင်ကာ မြတ်စွာဘုရားကို ပင့်ဆောင်ကြ၏။ မြတ်စွာဘုရားလည်း ထိုလွှတ်ရုံး၌ စုဝေးရောက်လာကြကုန်သော လူနတ်ပရိသတ်တို့အား ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူလေ၏။ ထိုဟောကြားတော်မူအပ်သော ရတနာသုတ်ပရိတ်တော်သည်ကား Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāparissāge, lokaṭṭhacariyañca taṭṭhacariyaṃ buddhaṭṭhacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure Rogāmanussaṃ dubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasacchāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasacchāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavossa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varaharo, anuttaro dhammavaraṃ adeseyhi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ.